Prangse kadukawe labang so YouTube channel long kilara duan fans tami nilin pen adap ki me kardom nang pajirik lo kardom la pen pini la so video long nadi tumpana ki than ponji matina ki wan pi labang ke Karbi Anglong ben kapiklang pon Voreng Avarsai putak sin nali to pan la so video long nang than pachini ponik po kopi Voreng Avarsai ma kon ana post Vacancies se do ma kachar di nang ji kachar liang deng ko an se kinang ji mala so details matiklar daga lam labang ke non nali to pan nili labang so YouTube channel along sin than pachini ponik po nali tum na so YouTube channel along jong si nang kaw milang pulega chingon penali tum subscribe ingon lapen videos taminali tum share ponikon tang de non pathek pen kopi Voreng Avarsai ma kosong si kai planning chimala so aputhak le klar daga lam lang pono nang lapen chethan pono nang tang de non pathek pen chethan pono nang konat pen sila bang so Voreng Avarsai kapiklang pon lapen kon ana post a vacancy si kidoma lapen kosong sila bang so Voreng Avarsai pan ki jog duneng jima la so details non product pen lang pono nang kicheng sila bang so Voreng Avarsai kapiklang pon lapang ki office of the principal tikelangzun higher secondary school PO Bagpani district Karbi Anglong Assam hin pensi paklang ponik lo lapen labang so Voreng Avarsai pan jog dun ikji polotang tenalitum details alam labang kenalitum kachini nang chikinang sot la sila son lo application are hereby invited from the eligible candidates for filling up the following vacancy post on purely temporary basis in Tikelangzun Higher Secondary School. Jong sinalitum kumani candidate jong si interested pulutu nalitum jogdon ikmi lapen labang so Voreng Avarsai labang ke temporary basis Voreng Avarsai lapen ke claim nang ji labang ke nalitum Tikelangzun Higher Secondary School ong sinalitum claim nang po jong sinalitum jogdon ikji pulutang tinalitum mari deng standard form donang ji labang so standard form nalitum fill up nang po lapen self attested nalitum la photocopies lapen angton la educational qualification certificate lapen marksheet hai huil lapen caste certificate la hai nalitum labang so application standard form along stamina nalitum pachrab dunang ji kenang sot lapen angton na documents along stamina nalitum amen mate self attested nalitum kachitok dunang ji lata kenang eksot lo lapen non pang list of vacancies saput hagle lang pon lo nang copy along si kon ana vacancies ki pipon kedoma kechengsi number 1 along nalitum lang pon eglo pultang te doctor subject teacher chemistry afans tame apos isian ki pipondo lapen minimum qualification ke char liang deng kenang jila bangke post graduate in chemistry nangji lapen nalitum dak BA dan complete nang po lapen dak number 2 la bangke nalitum thek thulongji number 2 along la bangke subject teacher lata mathematics sanadlo lapen apos vacancies da asian kapiklang pondo lapen kachar liang deng labang ki post graduate an nang litum minimum ke komnai lostame bade ki jumnai lostame nang litum post graduate an bangke unang po lapen putha dak dothula number 3 lo nang litum thek pon thulongji subject teacher of economics afan stame apos vacancies labang ke isian kapiklang pondo lapen dak minimum qualification labang ke post graduate in economics ane unangji lapen ake ong nai lo nalitum BA ane complete nang po lapen dothula number 4 nalitum dak demonstrator biology afanstame isian dak apus ki pipondo lapen nalitum minimum qualification dak kijumnai lo graduate in botany lapen zoology labang ki unang po azad a recognized university pen sitame nalitum chok iglo lapen number 5 long dotulang librarian afanstame dak isian dak apus labang ki pipondo lapen dak minimum qualification be live lapen ISSC lana unengji laan kion bang jong sidu pulte nalitum la librarian afanstame jogdon lo pulotang te nalitum longdon lokta hai lapen kado kabe pena post vacancies ki pipon dake bang for permanent job la se komama ni jong si interested do pulotang te lapen hala dak alang litum Kehang Atum qualification do pulotang te nalitum prabjen pen nalitum jogdon ikon terms and condition dak ki pipon do thulang terms and condition ki pipon la bangke nalitum la so box long thek ponong po
The candidate should not be less than 18 years and not more than 38 years of the age of general and 41 years of the age of OBC (MOBC) as on 1 January 2025. In case of SC/ST candidate, election up to 5 years will be assembled as per exiting rule. Laban na son lo nanitum jong si arta 18 pulotang din nanitum jogdun iglong po. Jong si nanitum arta jong si 38 years an lo pulotang ti latan nanitum jogdun long igji. Laban ladang OBC lapen SC/ST atum hanstami is relation labang ke kipi pondo lapen ST/SC atum han labang ke 5 years an kipi pondo jong se 5 years an pulotang te dag nalitum 43 years jong se nalitum arta lo pulte labang ke nalitum jogdun long iklang lapen number 2 long kipi pondo application must raise in the principal Tikelangjut Higher Secondary School on before 13 December 2025. La penalitum application ke thondam nang jia dim labang ke principal office ong sedam pen thondam nang po Tikelangjut Higher Secondary School ong dam pen si la pen last date labang ke la so chiklo 13 December 2025 ang sin last date la. Lapen dotulang number 3 along application must be duly filled up signed by the candidate. Lapen application labang kinalitum clardak penalitum fill up donang po kinang soda details nalitum fill up thainang po lapen kehangason analitum pidon thainang po. Lapen number 4 long ketok pondo only on offline application shall be accepted. Incomplete application shall be rejected summarily. Lapen nalitum apply don jipolte dakke offline sinalitum apply donang po online a process labang kawe lapen jong sinalitum incomplete application di jong sinalitum application ka fill up don choklim le ba documents ki krong don nalitum choklim le pulte nalitum application labang ke hodak masi reject ponik po putar ladak ke tokpon do lapen no TDA will be assembled for appearing in interview lapen interview Kehangji mate ke pipon je apan alang litum TA lapen DA stami dak pipon pe puta pupon lapen interview ki pipon je dat labang ke 15 December 2025 mate la so chiklo 15 arnisi alang litum date of interview labang ke paklang ponik po lapen piponik po salary labang ke dak consolidated pay lapen salary dak mention pon pe alang litum ko ane ki pipon si na litum la qualification ba ki thek ateng si alang litum salary amukha bangke na litum han nang pachini ponik po lapen labang sa advertisement kapik lang pon labang ke principal Tikelangjut Higher Secondary School principal lang ponik lo PO Box pani lapen Karbi Anglong 782441 lapen nalitum kaprek details dong si Arju iklang pulatang te daki pipo na contact number along nalitum call pens tame Arju ikmelo lapen video nalitum share ikha komane jong si interested candidate do pulatang te nalitum prabjen pen jogdon ikon standard form konat silong jima pulte nalitum te bohat computer kulat long dam pens tame hodak long dam igji kali pulte nili long stame nalitum long igji lasi pinia video long bangke nali teman Voreng Avarsai neke wan pila bangke la ancor lo lasi domi thakmi kado kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra duana fans tami nilihin pen kardom